Moni ndine Jack nde zachitikanso kumambiri kwa chaka chino takhala tikukambaza anthu awiri amene anatsakamira mlengalenga achaiti kuti tinachita follow mpaka anabwerera nde apa zikuoneka kuti zachitikanso kwa anthu ena iti pakali pano tinakambanso kunena kuti maiko a Russia, China ndi USA akupanga mpikisano ofuna kukhala ndi mphamvu kwambiri ku outer space ndi aliyense akupanga zake kumeneko. Nde China ili ndi space station yawo yotchedwa Tiangong Space Station. Kumeneko amatumizaso nawonso ma astronauts awo kuti azikapanga kafukufuku osiyana-siyana chimodzimodzi ndi ma Americans chimodzimodzi ndi ma Russians osewa amapanga zimenezo. Nde anatumiza anthu ena atatu oti akhalako 6 months akupanga ma studies awo kumeneko. Nde amakhala kuti amasinthana iti apita ma astronaut awo akakhala 3 months kena kuabwerera kumapita ena amakhala ngati asinthana sukukhala kupandiratu anthuyi taizonse. Nde ma astronaut atatu otchedwa Wang Ji, Cheng Zhongri ndi Cheng Dong anapitako mu April pa 24 April amayenera kubwerera Wednesday pa 5 November yemwe 2025. Nde osinthana nawo anapitapo kale akafikako kandi pa 4 November unoti osinthana nawo apita basi nzonera kuti no azitani azibwerera atatu onoti akhala agwira ntchito yawo ma experiments awo apanga kuti azibwerera akucheka spaceship yawo apeza kuti ndiyo onongeka ikuoneka kuti yaphwasuka ndi akhala ufufuza kuti chaphwasula mbali imodzi ndi chani. Nde akukhulupirira kuti either ndi mwala osati waukulu kwambiri tangasi mmwamba muli miyala yambirimbiri mazungulira iti koma ngati usali mwala ndi chinthu chochokaso mwina pa spaceship ina kapena pa space station ina mwamba mauti mmaleremu mukuzungulira zinthu zambirimbiri zitsulo zonena kuti zingozungulira nangasi zikakhala ngati zagwa muja sizingogweratu zingokhala kuti zingoyandama mwamba muja zina ndi zija zimapezeka kuti zagwera mu earth. Sikale tinayika chithunzi cha chitsulo china chake chodabwitsa chomwe chagwera ku Australia, ulendo wina chitsulo china chinakagwera ku Kenya, ulendo wina chitsulo basi ngopezeka kuti zinthu zangogwa zonoti kuti chigwere anthu chipha anthu chiononga mudzi. Nde akuti akukhulupirira kuti chaononga kwambiri chifukwa cha speed ya mene chimagwera. Pakali pano akuti NASA akuchita follow mwina zidutswa zoposa 36,000 zungulira malere. Nde chinakhulupirira kuti china chinatani chinapeza kuti changovungika pena pake chikugwa nde chakagwera spaceship yawoyo ndikuononga. Nde akuopa kuti sono tikwera bwanji spaceship yoti yaonongeka sangatenge risk imene yoyo chifukwa what if china chake chichitika kaya iphulika kaya itani. Nde awuzidwa kunena kuti aya asanyamuke achitekaye cheki kuti vuto ndilalikulu bwanji. Nde vuto lake ndiloti akuti alibe backup plan kunena kuti ngati chinthu chaonongekeratu atani apopo. Nde kuti onse magulu awiri omwe apita kuti akasinthane ndi anthu atatuwo ndi anthu atatuwo onse atani akhazikika sakudziwa kuti azibwerera bwanji. Nde chinanso vuto ndi zakudya iti nangasi amakonkhesera kuti ma rations kuti anthu atatu ali ndi chakudya chokwanira mwina 6 months nde ngati kuli anthu 6 tsopano adya zakudya zochepa zikhala bwanji kuti zinthu zambirimbiri zipeze kuti zikuachita affect. Nde awawo ali stuck opanda backup plan. Aja anatsakamira ku US Sunita ndi Butch Wilmore anapanga mwayi chifukwa chonena kuti Elon Musk analowererapo nkupeze kuti mena anatumiza spaceship yake ya SpaceX inakawatenga tonse tinaonera kutani akubwerera. Nde awawa palibe amene akudziwa kuti apanga bwanji kuti sizophweka kuti angangoti titumiza spaceship ina ndi ndalama zambiri komanso mission ya ikulu kwambiri yonena kuti zofunika planning yake osati masewera. Mission yokhayo yonena kuti tikutumiza crew iyi ikipite ikapange mwakuti akuyenera kukhala kuti ali ndi specific ntchito kuti tufuna akagwire ntchito yakuti akapanga zakuti miyezi yakuti spaceship ichita cost ndalama zingati ma hundreds of millions sometimes ndi ndalama zambiri zinthu zambiri. Nde amayamba nochita weyi kuti apa pano ndeti panga bwanji nde sizikudziwika kuti anthu atatu azathera bwanji kapena China ipanga decide kuti yathandize bwanji kwinako tungotani zongoonerera sitikuziwa timva mwina achikonza chombocho koma it's doubtful kuti angachikonze. NASA ena manena kuti
zinthu zomwe zikuzungulira dzimiyala zosadziwika bwino, zitsulo zosadziwika bwino, kuti ma spaceship akamapita amatengakonso zinthu zambirimbiri kupitisa umene uja. Ndi zina zimapeza kuti basi kazatayika kazatani basi zungulira mmalelemo. Ati ndi zambiri sometimes amagazi kuti nzoposa so 1 million. Mwayi kunena kuti nanga sizikungozungulira kutalitali, sizikuzungulira mbali yonena kuti kuli Earth. Ndi izo ndi zomwe zachitikira anyamata aku China ali stuck. Tachita follow timva kuti zikhala bwanji mpaka na azabwerere zikomo kwambiri.